no. Shut up your mouth, eh? The man agree say he go build Wait. supermarket for me. They give me 100,000. Show yourself say you get money. They talk now. Show yourself now. No, now, abi dey tie your mouth. You get money, 300,000 naira here, make I see. You go buy motor for me. You go build house for us. You go buy iPhone for me. Mama, is this people are coming? No, I don't know. Wait. Please wait, mommy. I will no dey fight now, abeg. I want to see you. Let mommy come. Go and call mommy come, abeg. Go and call mommy come. You want to see me for what? No dey fight now, abeg. Wait, just wait, mommy come, sha. You want to see me for what? Abeg, wait. Just wait, just wait a minute, abeg. Just wait a minute. Okay, na settlement, abeg. Yeah, mommy come. Just wait. Where's my car key? Ah, what's that again? Oh? Mama, abeg, no vex. We no dey fight now. Jesus, see what you did. Madam, you don come again. See, make I tell you. You see this man wey wan marry Amaka, wey don build house for me. Is that what you call a house? Madam, see, listen to me. Listen to wetin I dey talk. Young men build mansions for their. This man dey ready, dey give me 100,000 every month. Yes. This man, shut up your mouth, eh? This man don ready to open supermarket for me. And no be me go sell, he go employ people wey go work for me. If you don ready to do all these things for me, you don ready to build house for me. If you don ready to give me 100,000 every month, if you don ready to build supermarket for me, and then I go give you Amaka. Yeah, mommy, we will give you. Abeg. Mama, you go be down. If you go do that, we will do that. You no fit talk again. We'll give you my sister. Oh, No. They don tell something tie your mouth. You no fit talk again. Talk now. If you go do that, we will give you. Eh? We will give you. You no fit open your mouth talk again. That time you dey make, make I tell you. You see this man wey build this house for me. The man agree say he go dey give me 100,000 every month. Yes. The man agree say he go build Wait. supermarket for me. And that supermarket, I love you. no be me go sell o. You go employ people there wey go work for me. You dey hear me? You dey hear me? Now, if you go gree, dey give me 100,000 every month. Wait. Build mansion for me. Amaka. Because the man say no wan make I dey stress myself. Amaka. You don ready? Amaka. You don ready? Amaka. 100,000 no be anything for you o. If you go calculate am, 100,000 dey pay me for 2 years. Na I go collect. From there, I go fit leave you. Amaka. You go buy iPhone for me. Everything, anything we want, you go buy. I go buy phone for you. Yes, buy iPhone for me. I go buy iPhone for you. Yeah, in fact, I'll give my sister. We give you. Like you people are so funny. You people feel your sister is more important to you. Yes, na. Na wetin you go do be that na? If you go do that, if you no do those things, you buy house for us, do everything, anything. If you no do am, wetin that man dey do for us? Who is your breadwinner? Wetin that man dey do for us? Jesus, so you people want to sell your daughter for peanuts? Na only the man go fit help you. If you fit do am, this one wey dey make mouth, blah, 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 blah. I no wan hear. Wait, wait, Emeka. This one wey e dey stand like this, oh, e dey do like say e get money. Eh, show yourself, show yourself, show yourself say you get money. Show yourself say you get money. Show yourself now. Sometimes you dey make mouth. Na, na, na. Dey talk now. Show yourself now. Now, abi dey tie your mouth. Dey tie your mouth. Buy house for us. Do many, many things for us. You people think your daughter is more important to me than you? Is that what you think? Is that what you think? Madam Dangote. Eh? You dey here dey make mouth. See, make I tell you. Make I give you the option. You see, the man wey build this house for me. The man wey build the house for me. He dey give me 100,000 for a day. Dey give me 100,000. If you don ready to give me. Oh, you no fit talk again. You don't have conscience. You no fit talk again. Whatever you want to do with yourself. See you that time dey come again. Okay, na you give am. The grace man dey talk to me. See as he dey push me. You wan tear my cloth? Tear my cloth o, because you don see this useless woman wey no fit add value to your life. Eh? Abeg, Nonsense woman. You think say you go fit change my life? I talk now. Go fit give me 100,000. But do you think your own life is changed? The man is so rich and This man don change my life. You no see wetin That means you're a dead person. You no see wetin That means you're a dead person. You're a dead person, woman. Wetin happen now? No dey talk loud like this one. Which money get first? Which money get first? Ah, wetin happen? Amaka, Amaka, stop! Stop! Mama, before you go give your You no fit talk again. Amaka, let's go. Let's go. Let's go. You are not going anywhere again. Let's go. Mama, no insult am, mother. Let's go. No insult am. Because of my sister, no insult am. No go count am, 100,000 go pay 50 years. You don ready? You go buy motor for us, buy house. How many motor the man buy for you? He buy motor for us. You no get hand and leg. He buy motor for us. Unless you go buy motor. Unless you go buy motor, you go buy iPhone. You go buy iPhone before I give my sister. You now, you cannot train your sister. You're talking, you cannot train your sister. Amaka. I need your help. Amaka, Amaka, stop. May God bring this man wey come help us. Amaka, wait. Dey train this daughter for me. Look at your three boys. What has the man done for them? Leave us like that. Leave us. Leave us money. For work. Say never. Give us money. The man is not even showing in your body. Leave us. Leave like that. Leave us like that. This my mother is not. Abeg. Leave us. Yo, you wan show say you get money? Unless you go do wetin we tell you say make you do. Show your money now. Whatever, if you want to kill your sister, kill her. It's not my business. So which one you dey make mouth now? If you want to kill your sister, kill her. You no fit do something now. Oh my God. Come here now. Eh? I go build house for you. You wan carry our sister comot. Me, I'm a woman. I'm building house for my father. Our only sister be this. That money wey that man do, that man do, that man do. For where you get money? You get money, 300,000 naira here, make I see. Make I see. 100,000. Oh, this girl, you no dey go anywhere. Na that man, na ya dey give. Wait o, so you no fit pay that 100,000 like this? You no fit pay 100,000 and you carry this motor come here. Madam Dangote, yawa o. Go dey go. Let's go. Dey go house. Unless you go do wetin we tell you say make you do. Come carry this carton go give here. If you no do am, no give anybody. I no fit do anything. Which money wey you get? I no fit do anything. Which money wey you get? Which money you get? You no get shame for face. You no get common shame. You no fit train your children finish, you wan come train another person children. See you, ashawo dey go. Hey, mommy, leave am, mommy, leave am, mommy, leave am. Mommy, leave am, abeg, dey go. Mommy, leave am. Just get yourself. Dey go. Eh, enter your motor, dey go, dey go, dey go. Dey go. This man dey go now. I'm not in your house again. Respect yourself. I'm on the street. I'll get you arrested. Eh? I'm on the street. Enter your motor, dey go. You scatter your motor for here. I scatter am. Go scatter your motor. You dey hear our voice, you dey go. You dey hear word. Come on, dey go. We no need your help. Unless you go do wetin we tell you say make you do. You go buy motor for me. You go build house for us. You go buy iPhone for me. Wetin you take your hand on your leg dey go? The man no dey even do anything for you people. Look at how you all are looking.